Mappita to kutanna. Iya, na haji ni ro. Iya. Tepalluppe. Ikaddao pa engkana tau lellungnge sappa kami tona tama jempu sikaddao. Wi, Deng Aji, maccaya ladde ko nanre ladde ko pake Deng Aji. Makkeda wi ndi, pammasena Puang Allah Taala iya de nengka nakenna-kenna ka lasa ku tana Mekka. Majjappa-jappa ka matteru, yapo benena Puang Ima boro temunna. La ilaha illallah. Teppo Puang Ima sinarampe. Teppa metto ilaleng atikku makkeda, pa maloppo apa saddanna. Teppa metto atikku makkeda, de bawang napabori temummu Puang Allah Taala. Makkeda mitu Puang Allah Taala, paja bawani pabori temunna iye. Nasaba namo tu maga pede talliwe tommi nanna'na. Iye, tau demi ni bati-bati atu jangan-jangan merasa bangga. Benena Pak Ima nakenna mapakkuri, ipaccingi dosana, mapaccingi lesu. Karena sudah dilebur. Mapaccingi lesu. Mopaki naberi meni Puang Allah Taala ku lino. Tapi harus dengan sabar menerima kenyataan itu. Ini hadirin yang kami hormati, salah seorang hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang namanya Abdul Malik. Ya. Dalam kesehariannya, alhamdulillah, ia memiliki kehidupan yang lumayan. Bettuanna weddingngi natulu padanna rupa tau. Tapi yasengnge pappedalle Puang Allah Taala engka maneng paggangkanna. Inna ma'al usri yusra. Derita dan bahagia pasti akan datang silih berganti. Dan begitulah modelnya lino. Nasaba mapakkumetteha, de gaga to mannennungeng, sangadinna Puang Allah Taala mannennungeng. Yako mempe ko kaluku mucopo cappuana, pasti akan turun. Jadi kutuppuki ke bulu e, arengngerakko. Nasaba bagaimanapun, pasti kamu akan menurun. Mesti apa kiro, apapun yang diberikan oleh Allah. Iyana Malik, dalam kehidupannya, entah bagaimana, akhirnya mobil yang begitu banyak, semua habis. Tegani tabbale'e, tegani natare'e, dealer e, tegani nalariangnge sopiri'e, gangkanna cappu otoe. Warang-parang semua habis. Gangkanna baine medde tofa. Wih, watana tu. Iya. Bangkerui warang-parangnge medde baine. Iya, dua lice anakna, nale anakna maloloe, natarongengnge macuae. Akhirnya, bolai kasi, purani yalang inreng, gangkanna malleppi-leppi, nasaba kebetulan nonre mala dui bidang. Tania bidang desa. Tania tau bidang mappemmana dui. Je mega tu bidang makkokko ku Pangkajene. Iya, bidang-bidang mana ya ro? Mappemmana dui. Iya. Hadirin yang kami hormati, suatu waktu engka di ero bidangnge lokka podangnge, Malik, esso Aha ya. Besok hari Senin, jam 11 harus kamu persiapkan uang 15 juta. Kalau tidak ada uang 15 juta, kosongkan rumah ini. Kalau kamu tidak kosongkan, saya kosongkan secara paksa. Wolli i paremakku. Pa mega paremanna tu bidangnge. Hadirin yang kami hormati, pede jatuh mental alena Malik. Iya. De nametta, medde iyaro bidangngero. Pangaja narekko nakennako sussa, coba-coba reloka majjenne. Napa massempajang dua rakang. Akhirnya dia pergi berwudu. Mattengngangi majjenne, betul-betul dia khusyuk. Marengerang lao ri Puang Allah Taala. Akhirnya ada merupakan keringanan yang ia dapatkan. Teppa engka naseddi pabbici-bici makkedae, Malik, siapa yang mengatakan rentenir akan membesla dan mengambil rumah besok? Kalau saya mengatakan tidak, pasti tidak. Malik, siapa yang mengatakan istrimu mau minta cerai? Kalau saya mengatakan tidak, pasti tidak. Anakmu pun demikian. Kalau saya mengatakan iya pasti sekolah, pasti iya sekolah. hidup, perasaan. Jadi passabareng, ya, mancaji pelajaran kepada kita sekalian, mencoba-coba mendinginkan suasana. Setelah itu, depa nassempajang Isya, terpaksa massempajang Isya. Iya. Matengngangngi pura massempajang Isya, alhamdulillah, dia berdoa. Iya. Secara tidak langsung dia sudah mengerjakan apa yang diperintahkan oleh Nabi. Falyatawadda, summa shalla rak'ataini, tapi dia salat Isya, kemudian kamu memohon doa. Pura melo doang, dia pasrah diri, tawakal kepada Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Itu yang kita baca narekko itu pura massempajang. Dia pasrah. Karena Allah mengatakan, "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Nigi-nigi tau mabberallakkai watakkalena lao ri Puang Allah Ta'ala, setelah ia berusaha bekerja keras, pasti akan dilayani oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ringkas cerita, hadirin yang kami hormati, karena dia sudah pasrah, lokka goncingi bolana, natutu'i. Nappa nagattu goncinna. Aga napau? Yaku engke baja, iyaro rentenir ero, melo male bolaku, saya serahkan kuncinya. Karena memang itu adalah beban saya. Pole nataro kuro, tamai ku kamara'na ana'na. Lokka capu-capi ana'na, aga napodangngi ana'na, "Nak, sabar aku, Nak. Saya bapakmu ini tidak bisa berbuat apa-apa lagi. Engka tu baja mamakmu, Nak. Lo tiwika menre pengadilan agama mali surat telle'na, accueno ku mamakmu, Nak. Biarlah saya ke mana. Karena rumah juga besok akan disita orang. Jaka weddikko, Nak, wedding lolongeng ambo laingnge makessing-kessingeng na iya." Nabici-bici anakna. Iya. Pura iyaro, tamai kamara'na, na tattimpai lamarinna. Lokka mitai, naruntui ciccinna benena. Cincin kawin. Seddi nala benena, seddi nataro alena nala. Iye, newe silureng ciccinna. De nalo matinro matanna, motoi massempajang tahajud. Fatahajjat nafilatan laka, asa ayyab'asaka maqama mahmuda. Tahajud. Matengngangngi mattahajud, pura ero, napalessoni ciccinna, nappa mappale newe ada ciccinna. Cing. Iya, cing. Baja narekko engke beneku lo male surat telle'na wabberakku tu, Nak. Saya ikhlas menyerahkan kepadamu. Sarekko ame kasi naweddingngi nabalu, karena memang saya tidak pernah lagi berikan belanja, nakkamajarengngi biayana surat telle'e. Pa lokka lewu. De nalle matinro matanna nawa-nawaiwi, naengkalingi tebbakku masiji'e. Tappa makkedai, metta-ettani, de nangkau siruntuk-runtuk maneng, sikampongnge, sekeluargae, tarona no massempajang subuh. Alhamdulillah, lettui masiji'e, newa maneng majjama tau engkae ku masiji'e. Makkeda tae magi Malik nappanna mainge. Newa manengngi majjama. Iya. Pura majjama, massempajang sunna subuh, purai tettong, massempajang, alhamdulillah. Majjama maneng si tauwe, lesu manengngi tauwe, alalena bawang monro. Nasaba de topa natajang, tette 11 nangka lo male tai bolana. Dia monri olo mangaji-ngaji, aga nabaca, Bu? Tabaraka. Napatemme Tabaraka. Nappa nala, idza waqa'atil waqi'ah. Pa mabiasa nengkalinga, makkeda narekko engka beban yang berat, yang kamu dapati. Tapi jaka, Bu, makkeda ko yaku mappake tu tarona mala inreng. Napobaca idza waqa'atil waqi'ah. Tane tu betul-betul karena petunjuknya Allah. Pura ero nataro Korangnge, nemoi napadecengi tujunna. Nainappa massu male sandalana. Teppa engka na tau naita tettokki olo bolana. Teppa tasseleng. Puah, bidang itu. Tette 11 naseng lo nengkalinga tu. Tapi karena ia sudah hidup dan sudah tawakal kepada Allah, jangankan jam 11 pagi ini, ya kuloko mali, upasale memenni. Engka kulkasku, engka televisiku, engka mopa lamarikku, wassidekka manengngi. Lokka ko to mapeddi'e, anak yatim piatue. Napogau toni ero, narekko nakennako sussa, fal yatasaddaq, assidekkako. Insya Allah, musidekkaiye, nadoakko melo doang. Hadirin yang kami hormati, sisenna lettu kuro, wah, tania bidangnge engka. Sahaba'na riolo wettunna jaya, nappana siruntu, teppa sikaddo-kaddo, "Wi Malik, muddani ladde'ka engkaka lokka ku iko." Makkeda, "Iya he, tega ko tu monro manappa engka lesu mai?" Makkeda, "Engkaka ku Riau monro makkokkoe Malik e, iko perluang." Makkeda, "De, attamani yolo bola." Tamani bola. Tudang-tudang. Makkeda Malik, "Tudang-tudang ko yolo. Loka tamai laleng." Tamani, nebburing kasi wae pella sahaba'na. Matengngangngi nagaru tenna teppa bebbe wae matanna. Makkeda, "Totomu tu mebbu teng. Pak meddei beneku." Iye, je Pak, alitutu benemu ku engkai. Pak, iya ku macai mebbu toku tu teng. Iya. Dia nagaru, nappa nati massu, silakan. Makkeda sahaba'na Malik, "Malik, tega mete lokkai paku?" Makkeda, "Lesu ku bolana tomatoa e. Muddani sibawa appona." Iya, iyaro yaseng lakkai. Pakkatu tu lakkai, depa netane nacurita jana benena. "Ah, buka beneku. Wasa tomi maka la ilaha illallah pabangkeruka." Wai, lakkai cilaka. Dia sama dicurita sama pakku tu jana baine, Pak. Lettu kuro Malik. Melo tulung aku iko. Engka jama-jamaku ku Riau makkokkoe. Ada alat berat yang ingin dilelang, dan degaga wedding tassere banna iko. Makkokkoe loka malako, iya, addampengeng podorane. Degaga pakkulleku mappakku tu, nasaba mappakku mappakke keadaangnge, saya akan menyelesaikan. Makkeda, "De Malik, tulunga yolo ya Malik, tulunga. Yakko de maelo tulunga monrinna, ya macicengnge. Yakko mutulunga Malik, upassadiangko dui, makkokkoe utarongko dui, uang DP 25 juta." Teppa takkajenne Malik. 15 juta lo nala bidangnge. Anakku de nasiaga pakkamajana. Teppa makkeda Malik, ragu-ragu naseddi, "Podorne, ulangi gare siaga muaseng." Iya. Makkeda, "25 juta." Makkeda, "Hari ini bisa?" Makkeda, "Bisa ini. Hari saya akan berikan." Terpaksa nawaja medde, alhamdulillah. De nametta teppa engka benena maro. Makkeda Malik, "He, tette seddi penaloka nanappi tette aruwa kadi tu beneku, he. Talliwa-liwana tona, he." Rupa-rupanya ero onna wennie, wettunna Malik camatinro matanna sibawa anakna bisi-bisi, iyaro anakna malolo puppu benni to terri. Gangkanna makkedai indo matoanna Malik, nasubhanallah, "Nak, nak, katu anakmu, he. Muddani ku bapakna tiwi lesu. De nawedding mupakku da anakna tauwe. Riolo temmassarammu, nak. Yakko napaggangke Puang Allah Taala mappakku ko tu. Tapi tiwi anakna tauwe. Madosa ko tu, nak." Makkeda, "Masirika. Nasengamaka lo lesu. Na de naga cinna-cinnaku." Makkeda indona, "De, pauwami lakkemu." Makkeda, "Tania ko tu lesu, anakmu mutiwi, he." Iyanaro natekkata natiwi mele lettu'na. "Kae balikke, masangamaka lo lesu, anakmu mutiwi, he. De nengka natinrona wenni, he. Ala memang anakmu napaki matu lokka tette seddi." Makkedai kasi Malik, tania benena nala. Benena tappa nakaddao. Makkeda bene, "Aja, aja mugessa ka, de nulo. Loni massarang." Makkeda, "Addampengeng, Mak, taroka yolo maccurita, Mak, palabaka. Iyatu makkatai jaji, jaji. Palabaka yolo maccurita." Puang Allah Taala, Mak. Engka sahaba' konna pole Riau he. Naollika lokka Riau, engka jama-jama wedding ujama kurao, na iyapa naparluang, na engka dui natarungenga 25 juta, Mak. Jadi iya bolae, insya Allah, Mak, de najaji nala tauwe, iko na, Mak, malangi matu narekko engkero bidangngero, alangi 15 juta. Iyaro 10 juta, Mak, alani iko sibawa anakmu. Tappa makkeda bene, "Pak, de najadiki massarang." Leppeni persoalan Malik kan leppe. "Wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh." Nigi-nigi berserah diri kepada Allah, betul-betul Puang Allah Taala pasti nalayaniki. Itu yang kita harus renungi. Nah, hadirin yang kami hormati, gangkanna leppoki sabbara moloiwi iya manenna aga nawerengngi Puang Allah Taala, insya Allah bertawakal kepada Allah fahuwa hasbuh. Yang kedua, hadirin yang kami hormati, marejjingngi pugau sempajangnge. Tapi engka mau illa alal khasyiin, sangadinna tau engkae khusyuk tongeng-tongeng. Tega riaseng khusyuk? Yaseng khusyuk, betul-betul dia menghayati dan menikmati apa yang ia laksanakan. Insya Allah, maggalungi tahayati, nikmati atau agalungi de to matekko. Mengngalaki madderoski tahayati iyatu gau-gaue, de' to matekko. Pada mi iya, Pak. Uhayati perjalananku, de' gaga to makkeda anrasa-rasanna Pak Ustaz, mattulili mangoto ke mana-mana. De' nengka matekko, kenapa? Saya nikmati dan saya hayati itu perjalanan. Diagi nagi, sempajang makkutoro. Sarekkuammengngi kita hayati betul-betul. Ya ku loki massempajang, Bu, loki massempajang, Pak. Tare malampe-lampe pangarengaratta lao ri Puang Allah Taala. Aja massempajang pa nappa lo marengerang. Bettuanna riolo to massempajammu, lisere memeng ni otakmu parengerang lao ri Puang Allah Taala. Insya Allah de' napakabeleng-peleng itu. Jampi tu passabareng, mappammula majjenneki, maddampe-rampe matteru lao ri Puang Allah Taala. Tamaki ku masijie, bangngi tauwe, yengkalingai pabbangnge. Nasaba magai, yadur Rahman fauqa ra'sil muazzin. Na iya lima pammasena Puang Allah Taala, nataroi ki yase'na pabbangnge. Nawerengngi tau engkae maccue puadai aga napuada pabbangnge. Yapo idi onna dampenga, Bu. Bangngi onna tauwe depa to paja maccapepeng. Iya. De' sonna makkunrai kurang magi nappa ko nabbanni tauwe na depa na cepepe, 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 cepepe. Iya, mau tettongi matu. Allahu Akbar. Loni mappuasa tauwe na pede menre ellinna telloe. Mantega menre to, golla kessi menre to. Assalamualaikum, assalamualaikum. Sempajang beppa. Magi, de' gaga parengngeranna mangolo sempajangnge. Iya ko mappammula mopa tasalenna bolata dengan wudu, betul-betul tekun apa yang kita akan kerjakan, insya Allah nikmati itu. Tamaki masijid tenang, berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menre imangnge, alhamdulillah. Ya. Ya ko masalah sale jijina, itai egana bere jama'na. Itai lempuna jijina. Dan sangat memberikan kesan kalau betul-betul kita khusyuk. Ya, artinya, menikmati dan menghayati apa yang kita laksanakan. Ya. Apalagi ko makessi-kessi toni bacana imangnge, Pak Imam sangat menentukan. Ya. Iyaro idi makmungnge harus makkacueki. Jampi tu passabareng parentana sempajangnge pele madi gau pura lalo. Je pura makkeda imangnge, "Allahu Akbar." Napatoki idi mane, "Allahu Akbar." Roko imangnge, "Allahu Akbar." Roko pi imangnge napatoki, "Allahu Akbar." Makkeda imangnge, "Sami Allahu liman hamidah." Napatoki tettong, "Rabbana walakal hamd." Mega apa napi mangki awa, "Allah," kani tettong yase. Nabettani imangnge. Dan kita harus mendengarkan bacaan apa yang dibaca oleh imam. Jampi tu imangnge, Pak, diharuskan imangnge narekko pura baca Fatihah, mammekko yolo, nawerengngi kesempatan makmungnge baca Fatihah. Ya. Pak, magi parentana Puang Allah Taala, "Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu." Narekko ibaca Akorangnge, arengkalingako. Napekkugani yangkalinga na imangnge purana namba Fatihah, namba tu panguppue. Ini yang terjadi kepada kita, tidak ada beban, padahal imangnge makkonsi siba makmungnge. Ad-da'i wal mustami'ina syarikani fil ijabah. Na iya tu imangnge makkonsi siba to na imangnge atarimangenna sempajangnge. Jadi ada paket. Nah, jadi, iyaro, maka zaman itu, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin." Massamangi imangnge, makkaming. Mega apa tu masih laingnge? "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Napi waladda, puse Puang Allah Taala. Aga melo allenrungeng, do, amin. Aga lo makkaming na depa nalettu. Je lettu piaro parello doangnge, nappa toki makkeda amin. Tarima, insya Allah akan diberikan hal yang seperti itu. Iyana hadirin kami, insya Allah. Ya ku mappakkumiro bateta ro, ranna-rannai, iyana he, illa alal khasyiin, betul-betul iyaro salat bisa memberikan kesan tanha anil fahsya wal munkar, nalawai papole gau majae nennia gau makkasolangnge. Yang kedua, hadirin yang kami hormati, berdoa. Kan berjamaah. Pakkato tu imang, alena mi nallo doangeng, na imangngi. Ya. Pancana, Allahummaghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Iya ku imangngi, mesti makkedaki kama rabbayana. Pada miko kunuki, Allahumma hdini ko alale, tapi ya miko makkareki, Allahumma hdini nama maimangi ale, tapi tielo doangnge, de nakenna makmungnge. Jadi mesti Allahumma hdina fiman hadait, napa kita nakenna idi. Ini tata cara yang seperti itu, iyanaro passabareng betul-betul orang yang menjadi pembimbing di dalam salat itu sangat menentukan attukennana sempajanna makmungnge. Nah, itulah sebabnya hadirin yang kami hormati, mabiasa naro taitani gade praktekna ku mataraweki. Karena agattirenna yaro gangkanna degaga lafaleng, degaga sau-sau, degaga tuma'nina, akhirnya salat tidak sesuai dengan ketentuannya. Kalau tidak sesuai dengan ketentuannya, pasti ia tidak akan memberikan kesan terhadap pelakunya itu sendiri. Saya kira demikianlah, ibu-ibu dan bapak-bapak yang kami hormati, mamuare sisa beberapa hari lagi, engkani ilaleng bulan Sya'ban, kita sudah lewati bulan Sya'ban, engka to mabiasa lo ke massiara kuburu, aja nare pengewangi ero. Bettuanna carilah persamaannya, nasaba iya we gau e, engka to tau bacai surah Yasin. Ku Kadidi, wettunna, aga senna, mammiraje kuro, safari, nabicikai mange, makkeda, "Pak Ustaz, tatulunga cedde, ku engka meto dasarna, Pak, nagettenga, engka tau gettenga kahemang." Iko nassabari na mega to mate. Kemana ka iya, makkeda maneng kamu baca Yasin. Wenni-wenni Jumamu, wenni Jumamu baca Yasin, mega to mate. Itu ku Yasin baca loreng tai mate. Weh, la ilaha illallah, salah paham. Apapun yang kita baca, bettuanna itu Yasin, Bu, dene loreng tai mate. Ya pada ku madang ini baca Yasin, ilorengi narekko narapi metoni wettunna passuge'na Puang Allah Taala, aja na masessa ku adangenna, tinroi nasaba Yasin. Narekko pale de metopa narapi wettunna natiwi mate, mamuare lesui tuo, malomoi napapole aga naparenta Puang Allah Taala, nainappa mate paimeng. Itu tujuannya. Jadi magaga, Bu. Ya, aja na ya, ya pangewai Pak ya serua. Ya, menre bola Yasin, meppa mana lole Yasin, mapella kampongnge. Imangnya nasalang, akhirnya imam juga merasa bingung kalau ada hanya karena tidak ada pengertian. Insya Allah, hadirin yang kami hormati, tangujuni bulan Ramalang, ya, ulenna ummakku, alleccu-leccunna amalata, tapaccingi memenni aleta, tama ku anu mapaccinge. Pa uleng Ramalang, uleng mapaccing, mapaccing metoni tama-tama, alleppi-leppingenna mani amalata, naloreng ipaddibola ilalenna uleng Ramalang. Saya kira demikianlah, mudah-mudahan ada manfaat yang kita dapatkan pada kesempatan yang sangat-sangat mulia ini. Saya akhiri dengan ucapan hadanallahu wa iyyakum ajmain, minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.